Thaureymei 3 tuang 6 khou tei, kumna mipui tei rui mi thingbang tei adih how gay cho, khatni mi thay tei adih gay tu ni, tu gay ni cho twna zauclou the, khatni ningting pat ri thei adih gay ni cho twmei kamei kakhan the. Kumna kamei rui mi thay tei laa lana tu the, kamei rui kaganv khang ni tii tina kamei ni tu the. Hei the, ningting laa nimei zaeng khou paek khou kai katuang the. Saikum tuang topic hei, saikum tuang reyliangmei Sunday khou pastor ruina saloumei hei, aniu phay sui mak khang the. Salou bammei hei phay sui khang khou ram khatna, Adam kanei Eve ta Ravguangc lat piu mak khe. Bang baihmei guay thu tuni zang nimei tuang guay hei tu bam nuh the, sabi saba mak nga nai the kum ti. Ravguangc rui na tu riu twmei thingbang tei kanei khou tu e na tingthay ta. Aniu ni hei tei the. Ningting twmei tabui khou rui lou tu Ravguangc lat piumei khou tei hei na. Ravguangc rui samei khou tei ningting tei nai tuang the. Kum zaki Ravguangc lat tei lian the se, lat piu mak khe, disobedience khou tei rui na ningting ni amaan kan tuang the. Seitaan rui na nthiam nimei ni mi khou de thena. Saikummei the year of wisdom mei nthiammei ranvmei tuang tingkum ni the twmei hei kau palou mei patuang ni the. Mi khou e rui na duak khang sa e karam nimei tuang the. Wisdom twna sa bammei hei tingkauh thangc rui kaimei ningting ta aniu sa pi tuang the. Saikum aniu ta kai nimei hei. Kummei zaki maansei tuang swna thu wisdom tw bammei hei gaanvsw gaanvdaih nunc ta sa e, ai zazau experience naimei nunc na kum sa e na. Kummei tei thu kalau nunc thu experience mei ni la. Ki gaanvdaih guay thu tau hei thangc dungc bam gaymei guay tei aniu sakhwang sw ni the. Kalam thu kaniw hei experience naimei nunc ni the. Kaniw lat tei ni khatna sini aniu kan ta khang mak. Thayna sa tuang ni the, aniu alau nunc thu thay mak ge. Kum zaki gaanvdaih nunc thu thay ngam parina sa tuang the. Kummei ta tei ningting twmei kiu gaanvdaih nunc rui advice swmei ta tei ni wisdom twna kum sa e na. Kum zaki aniu rui na science arammei tuang theme swna thu tingkauh thangc rui kaimei ningting ta tei sa tuang the. Kanei nai thena ni maansei tuang swmei dictionary tuang lat akhat, kumna Bible tuang lat akhat tu the wisdom tw bammei hei. Kum thena, ningting tw bammei kiu, aniu maansei tuang swna sa e tei thu nsa ni ding e, gaeng mak e. Arammei nsei kum the year of wisdom tw bammei kabauh mak ding e na, thowkumhmei rui na ning bam nuh e. Kum zaki mi thu nthuk kamei, daic liangmei, kung liangmei tuang topic di the, theme di the twmei aniu meic gaymei loulou lana, sei khou rui na thau lana, ningting kiu phang khang ni karam zauc la kho. Aniu ni karam ni karam zan mak ni e, ai ni karam ni the, nangniw ni karam zauc tho twmei hei kumna salou nimei tuang the. Tingkauh thangc rui kaimei ningting kiu tabui cho twmei hei Paul rui nthan thiak theng ani salou the. Mi thu, bam Jisu Khrista rui na tiimei tuang de. Ravguangc khou naimei ningting tei Jisu Khrista rui na aniu khang tiilou pui tuang the. Ringh bam sana tiilou the, ringh bam phang kamei guay tei ningting tei phang the. Mi kiu thu katuang Bumaengh Nthanmei tei aniu khou gulou the. Bumaengh Nthanmei tei rui ndinclou pun the, nangniw ningting naimei nunc the. Prime Minister mak ge, Chief Minister hei tuang wisdom hei mak ge. Kum zat aniu khou thu nai the. Mi hei si e, paap e taanv riu. Mi hei gay e, mi hei Ravguangc tuang e nang taanv tho twna kanei hei dinclou e na se aniu khou thu. Kum zat ki bam Jisu Khrista ta laatow makmei nunc guay tei thu mi tuang ningting hei kaniw khou neih khatna sini mak ge twna Paul rui ranvna kumna sa pui tuang the. Kumna wisdom le knowledge khou thu tabui cho tiki sam mak kha thay khang, knowledge twmei thu latrik chammei ta ni sa nuh the tu e. Aniu latrik cham ra de, Paul ra de, ta ram guayna lammei thu thay ding hei se. Atuang history hei hylou the, hyloumei tei thow kummei rui na YouTube khou rui ni, kum tei net khou rui pou e tei alam khou thay ngam puni na, ai chimpho thay mak ge ki notebook khou rui na lou pat lana hyloumei guay tei thow kummei pou e tha suang sini thay rang kani de. Ningting hei kumna mphang na knowledge hei. Kum tina, latrik poumei nunc na rui na thay e. Kumlana, khwan ni zauhmei na rui thay tuang e na. Emmanuel Baptist Church lammei hei ni hylou gay mak ning e ke, aniu hylou khou ni kage nai the. Aniu ni laalou khang kage nai the, net hei. Laalou e the, Emmanuel Baptist Church lam hei kaguayna. Sa e aniu tuang history tei lou puni the, lou e the thu. Aniu suang kaniw rui na thay gay dat kani the. Kalam thu, phwan tei phak pat pummei ganv khou, arammei lam guay hei kalun ni how puni, aniu dungc bammei lun guay ni thay ngam kani de. Kumna, hei tei knowledge tu thena thaymei. Kumna, ningtingmeipu akhat rui tu kum bo, wise man, ningtingmeipu hei kakhan kakhan the tu e, kumna kakhan khan khou, mi tuang mbaanv kani khou ni suaihiam laa tow. Ai thei tena ringcthau dana tingkauh thangc ni suaihiam laa tow twmei tabui cho na kamei kakhan khan lak khe. Ai mi hei baihmei khat sini mak khe. Ravkai kasiamh ni the twna ning pat the twna. Ravkai kasiamh ni thena ning pat lana, mi hei thu kandih khou ni suaihiam the, tingkauh thangc ni suaihiam laa tow puni the twna kamei kasiamh tha the, num khou tei, thingruang khou tei, thinggo paeng tei kasiamhlou the, siamhlou lana go kahow the. Kumlou tiki, zauc pang hei ngang khe tu e, num timei thu. Zauc daihmei tei rui sa the, tau hei, hei ndauhmei the, thingruangmei bam, maansei nunc rui na taanv taanvmei bam the, zauc chui de, khoutei ramh khat sini kahi riu de. Na kumna zauc ganvdaih pou tei rui salou the tu na. Kum zauc ki, zauc nthiammei nunc tei kaniw nuh tanc rana, kaniw puipu rui samei ni piu mak khe tu e. Kumna, guang rap, hei, tau tabui a, thinggo paeng tei, mirammei thing rum bak palana, taploumei tei ta kanuk lana, hei tin tau riu, hei tin tau riu tu hei ti. Hei kumna kanuk lana sak ta para, kata kachiplou raplou the tu e. Thing tu kachip bin kan hei na. Kum tina kamei thei kan the. Kapui kapu lat piu mak khou rui kamei thu theina bam du kan the, kaniw duak kan the. Hei the, aniu ni lat piu mak e tei thei puni the. Sei Ravguangc lat tei piu ning the. Khou e, the ear of wisdom hei khou e, ningting lat rui nai the. Bumaengh Nthanmei rui na hyloumei lat hei nai the. Mi lat hei Paul lana sei kummei thu, ningting hei phang nimei tuang ni the. Sigay thaymei ta tei, ningting twna kumna sa pi tuang the. Solomon ni kumna kamei hei ningting khang nai the. Baihmei nai mak ding e, Solomon thu ramh khatna sini nai mak e. Ravguangc rui na nang nai ni nimei nai tho na kum sa tiki, akhang ningting tiilou o. Nang mei nunc ta singam khang pumtan tiilou o twna huayney rap tuang rap khou, kakhang kage naimei guay tiilou the tu na, nai mak makmei sini kaguayna tiilou the tu e. Mi hei Bible lat di the, khou e Bible lat kaeng guay ta ai hylou the, kum sa ki guayna ta pou pam mak sini. Kumna Solomon thu ningting khang nai ra tiki lungc gay khang ni tiilou the. Hei la khou rui na, daw hei income ni gay liangmei sw the, guang dai liangmei sw the, kumna kamei hei gay liangmei, kakumhmei maansei khat sini kandih khou mak khe tu e. Kummei tei laatow kan the. Kumna Jisu Khrista ni ningting khou daic thau e tuang e, Luk 2 tuang 52 tei zauc e the. Jisu Khrista tei ningting khou kumna daic thau the tu e. Aniu ni sei kummei daic thau khang the. Ningting hei mbu thau khang, daic thau khang. Kummei tuang the. Jisu Khrista rui na sa e, kai swmei tuang latgiam tei salou the. Pangmei tei thu sipung khou swlou tina, duidai guang puan tanna guangna khou, puanzing guangna khou, hun kasi ngam pan the. Kummei zang ningtingmeipu ta thu, taw dai ru khou tei sw timei thu, puan guang ni, dui guang ni ramh khatna sini kahi tang ngam mak khe, bau ni bau mak khe. Hei tei kummei tuang the, alat piumei nunc guay tei thu, bau ta ni tuang the. Mi tuang Bible hei pamei nunc guay tei thu, kaniw thei han dat ni tuang the, baumei tei nai dat lak khe tu e. Kumna Jisu rui na sa ta re, twna ganv panguh tei ningting the tu e, twna panguh tei thu pangmei the tu e. Latpiu makmei nunc guay tei thu pangmei the. Latpiumei nunc guay, chamdanv thaymei nunc guay tei thu ningtingmei nunc the twmei Jisu rui ni Matthew 25 tuang 2 khou ni salou the, Matthew 7 tuang 24 khou rui na 27 khou tei ni salou the. Ningtingmei nunc thu takumhmei nunc cho tiki latpiumei nunc tei the twmei kumna Bible rui na thu sa the. Sa e, aniu rui na sana bammei hei scripture pummeipui ta rui ni pou palou kan the. Jakob tuang Bible khou rui na pou palou kan the. Mi kiu thu Jakob 3 tuang 17 khou ta aramei tuang theme ni the. Mi khou ta rui lou pat pi tuang the. Heavenly wisdom twna ni sa the, godly wisdom twna ni sa the, tingkauh thangc tuang ningting twna ni sa the. Mi hei thu tabui khou rui na aniu mphang ta cho tw tei thu, reymei Korinthia 1 tuang 24 khou tei, Jisu Khrista paan rui na aniu ningting phang tuang de. Ravguangc rui na tiiloumei Jisu Khrista paan khou rui na aniu hei ningting hei mphang tuang ni the. Mi kiu thu ringh bam hei Jisu Khrista khou na rui na laatow pi tuang the. Mi hei ningting kiu the tw tuang e. Thowkumhmei rav ta thay makmei nunc thu Jisu Khrista cross khou theiclou e ta tw tina, kaniw khang kum pangmei la di the, nking sini nking di mak ge, Jisu Khrista theicloumei pary hei nsa de gaeng mak ge. Kum tina Paul rui na, lwmlou makmei nunc guay khang thu cross tuang kabauh hei thay tei makmei thu gaeng makmei the, kum zat ki aniu khang thu mi hei pumtan e, ningting ni the twna Paul rui na kum salou the. Kum zaeng khou rui na sa e, ningting twna sa bammei hei tabui tei cho tw tei thu, Jakob 3 tuang 7 khou tei, mi hei nthukmei dai kamei tuang latkaeng tei aniu sei kum hei, ani January khou thu nthanmei tuang pary rana raclou khou ni twna ning the, kalam thu nthanmei de na, wisdom tw bammei nthanmei de, ai scripture pummeipui ta rui pou kei kamei tei repeat swlou dat puni. Jakob 3 tuang 17, tiki tingkauh thangc rui kaimei ningting thay kiu thu, reymei khou, number one de de hei, number one hei nthanmei hei de the, holy. Aniu how tei ni karuh khou, aramei church khang thang thang liangmei thu nthanmei de the, hei suang baihmei mak khana. God is holy tw de na, Revelation 4 tuang 8 khou kum hylou the. Holy, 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 nthanmei, nthanmei, nthanmei twna sa bam. Ravguangc thu nthanmei ni the. Nang ni nthan rap e ta thu Ravguangc kum rap ni the. Sei, aniu point tei gay nga rap e, aniu sa khatni gay nga rap na the. Bu 12 the, bu 12 khou aniu, bu khou tei aniu pary ra thaulou khou, pastor na ram e, deacon nunc guay ni ra thaulou khou, members guay ni ra thaulou khou, mi tuang pary hei, nthanmei pary hei, next to God. Ravguangc mathangc khou thu nthanmei de hei ta. Lungning nthanmei nunc tei Ravguangc ta how puni twna Jisu rui sa tuang the. Mi hei Matthew 5 tuang 8 khou tei kumna salou the. Nthanmei ni the. Ai hei nthanmei e, athei laymei nangniw ni, nangniw ta kauloumei nthan nina he na kum sa e. Reymei Peter 1 tuang 15 le 16 khou tei kum hylou the. Sei kum thu nthan nina the. Tabui bui nthan ni cho, twmei ta aniu khat da zauc khou. Khou e number one khou nthanmei the, nchunzaenghmei the. Sei kummei thu nchunzaengh aniu hou lungc puni the. Thowkumhmei thu rih swna, ryanrana bam gay the. Kum sa ki aniu thu nchunzaenghna lungcmei tingkum sw puni the. Lungzaenghmei, aguay makmei ni, mi rammei aguay ni bam sini aniu thu nzaengh ni the. Nang lun how ra khou mi rammei aguay makmei sini, aguay taanv ra puni tuang e. Sei kummei thu aram Emmanuel Baptist Church, tarik khat nungc tei ta ta aguay cho tu the, ningtowmei nai bam tu the, banzay tha nimei ni nai puni ni, nai bam palak e na ning e, sei rui na zaeng charuk ke si. Zaeng charuk lung kha aguay bammei kakhou ni nai bam puni, nai mak bam puni, arammei sa sa. Sei kum pho, lungzaenghmei. Nang ta how ra khou kaniw, nang lung tei nzaengh nimei thu ni, meic gaymei nzaengh ngam puni the. Aguayna bam ngam ni tuang the na. Katun khou na kha tat makmei. Aniu hei meic gaymei ra the, ai ni atun khou tat ni ning khou, nangniw ni nang tuang khou tat ni, aniu kaipui ni ning khou, aniu ganv ni ding khou, aniu nac nunc ni the, katun katun khou na kha tat khang sw bammei nunc the, kin sei dau thu, sei khou thu, sei thu, aniu tun khou tat dat nuh mak khe, nzian thaymei. Aniu khat khat tang khou nanzian thaymei taanv taanc ni the, gay taanv taanmei. Sabi saba mak nga nai the, gay taanv ni, gaymei lungning, gaymei latsa, gaymei taanv taanclou nimei tei. Puatchei ndat bak dat nuh mak khe sei kum thu, taanc pat khang di hei le, sw bakmei tingkum ram mak khe na. Taanc patmei tingkum di the, meic kai ta ning kasi makmei. Aniu hei, aniu meic rammei ta sini ning kasi ta ning na, nang kaipui ta ni ning the. Nang kaipu ta ni ning kasi khang rana rap tuang ni. Nzian liangmei, gay liangmei, Ravguangc rui na gaanv gay liangmei tiilou, now gay liangmei tii khou, tabui si dat ni ning khe swna. Nang lungning rui ra di the, si bammei ta. Gay makmei twmei, aniu lungning rui de. Nang nac ni gay hak ding e, nang pui nang pu ni gay hak de ke. Aniu rui ning kasi rap ding e, sa hei kalai ni the. Khatni gaylwn sw makmei. Pastor khat rui taanc zi makmei, deacon khat rui taanc zi makmei, Christian khat rui taanc zi makmei tei, nang taanc bam tuang, sa bam tuang. Tiki meic rammei guang dat re thu, ramh sw makmei thiak sw dat. Nunc ni palou, tei sw bak bak kalou. Meic rammei zauclou the, si ha ding the. Hei thow, bo cho thow tuang, zwn cho thow tuang, nu cho, ntei cho, kakhi thau pu khang kadanv nang kamh mapak ta dat kan ni de si. Karaeng ha gana ni, nang taloumei kahak ta sini zauc dat bam khane. Zaengrih pat dat ngam mak gana aniu rui talou bammei taanv ta, si kamei taanv e han si. Kummei khou ta rui na aniu hei nsei thu, kalai pat khang gaylwn ni sw dat nuh mak khe. Nang talang nimei tei, nang taanc di pi zaeng khou rui mi tei gaylwn sw dat ni tuang thena. Sei thu kummei guay khou rui na duak pat khang, saram dat zat dat nuh mak khe sei kummei thu. Kumna taanv si ni talou nuh mak khe. Kasiamhlou khang ni, mi rammei khang tii khang ni le, mi rammei tuang ni how dat nuh mak khou sei kum thu, gayliangmei tuang tingkum sw puni the twmei ai lwm gay e. The Year of Wisdom thu mi hei nai khang ni the. Sa dat ngam makmei tuang ningting ta nai khang sei kummei karam puni the. Kumlana human wisdom tw bammei tei sa kamei kumna latrik laisu ni ncham ran ni the. Maansei tuang ningting ani aniu mbu thau khang. Sei kumna thow thay ni officer gayna pat pun the. Ravguangc ta thuanc ku ning e, arammei officer ganv nei, Tamenglong headquarter khou. Sei thu aniu nam dat dat palak khe twna ning e. Guay gay rui na, napsammei aniu khang gayna tii bam ning e si, nzanna sabi saba mak nga na the. Tari kamei ganv thu, nam maekmei rui ryanrana bammei tuang the, sei thu. Ni khatna sini ryanra dat rui thu. Arammei dat rui the, kaipouc ka, napsam tei. Ai nganv nai thena ni, kumlana, agriculture tuang ni Joel ta, aniu officer hei kamei di he se. Forest ni, sorry, forest ta kamei rui na zauc bam thena. Kumna aniu ni thingbang ling khang ni rap guayna di the. Ravguangc rui na arammei khang saliangmei galiangmei officer kanei tii liang khe. Dui tuang officer ni nai ta ganv ni na ning bam de. Electric tuang ki thu hei tau hei diliam mak bam twna aniu tau ganv taw tuang the. Arammei hei ni Ravguangc ta thuanc ku ding e. Dui tuang ni pat dat khang kage nai the. Kumna chaeng tuang ni pat khang kage nai di e. Police tuang ni, DC ni sw khang kage nai the se arammei ha. Kumna gaymei tuang taanv tei taanc pat khang kage nai the. Human wisdom hei ni kage nai the. Kum zaeng rui na sei kum thu, first khou rui na guang ni hei topper, latrik chamei guay ni, topper number one. Number one kiu nangniw class khou tei ngam mak sini 80 to 100 thum phang ni ne na arammei guay tho. First tw bammei kiu hei lung khou tei nai the se. Kum thena, galau nunc guay ni latrik pou ranvmei tingkum the twmei amuhlou ri tho. Kummei zat ki demonic wisdom twmei ni nai tuang, mi ravsic tuang ningting ni nai de na. Mi guay tabui kum bo, Ephesians chapter 6 tuang 12 khou tei ni kum salou the. Human wisdom tei thu aniu First Corinthians chapter 3 tuang verse 18 to 20 khou tei nai the, James 3 tuang 15 khou tei nai the. Khou e demonic wisdom hei Seitaan tuang the, hei aniu ta sw kasi khang asi sw bammei ravsic tuang ningting ni nai the. Apou kalou puni the. Ephesians 6 tuang 12. Kalam thu aniu rui adaw bammei hei zei le zanc pumc the ahamh e, tiki tingpuk kau bammei guay tuang kheisimei ravsic nunc, kaipouc nunc, ngamv sinmei nunc, khatnina mi zinghmei mbaanv tuang pumtan guay ta adaw bam tuang e. Aniu hei nang khou ni ravsic ni guat bam nuh si. Nang e, nang lung pumc rap khou swluai swtian ni ram hei ravsic kazauh thena nang khou ta. Kummei tei nai the ta tuang e. Kum tina gaeng swmei Seitaan tuang the, gaeng swmei twmei. Arammei ni hei sw mak khang sw khou, akhou ni mi rammei, arammei church lammei than guang gay de na. Rammei church cham swna peyna kaneilou thena than guang e. Aniu zauc thu dat nuh mak khe, arammei ta niam gaymei hei ningting ni the. Verse 13 khou tei how the. Aniu thu ningting tuang tingkum sw pi zaeng khou niam kai ni the, niam kaimei tei ningting the, zauc thumei tei thu Seitaan tuang the, kai puni the ta tuang ni the, kum zaeng khou rui. Arammei church hei ni khana sini gaymei mak ge, kum zaeng Ravguangc a de gaymei, Ravguangc rui na arammei tei tigaylou bammei tuang e, nang ta ni ata ni gayna bammei hei Ravguangc rui de, nang rui ni khana sini ta ngammei tuang ram khe, kum zaeng khou rui. Seitaan rui na thu nang rui hei, nang gay tina Emmanuel Church gay bammei ne twna, Seitaan rui na nang ta sini sw thau puni han si. Nang kaikhunc gay bammei nang rui de, kanow rui de, kanaganv rui de, hei sini Seitaan rammei rui agina sw bam, sw bam the. Kum zaeng khou hei kummei guay thu ramh thaylou tho, simei guay tei thu ganv kai ni the, Seitaan tuang kheiliak lamcha guay tei thu sei khou rui na ganv kai ni the twmei kum salou nimei tuang the. Kumna aniu maansei panty ni asan mak ge. Duidutnamei tuang de, tingkum rui sanei rui ta sa lung e tu e, tingkum pha khan chui ni lung e tu e. Kumna aniu duinamei tuang panty khou tabui thiak khou lung ni cho. Hei e, Jeanne Calment tw bammei France meipui thu tingkum pha khan chuina kanei ni lungtang e twna kum sa bam si. Hei 1875 khou rui na 1997 khou lungtang e twna kum sa e. Kumna aniu ni Ravguangc tuang suaihiam phang e tei thu tingsaeng ani aniu hei lung puni mei de. Kumna tingkum ruh chui tang khou aniu hei ni tingkum 100 sini lung puni ni twna sini, scientist nunc rui kum sa bam e. Kumna maansei ringcsaengmei tuang pu hei kasiam pat lana ring khang twna ni bam e. Kum sa tiki aniu tuang panty thu hei di kamv khat dui e, nsa de, nsa de na Solomon rui na kum sa e. Nang rui sw bammei guay tei nsa de. Nang rui taanc pat ra, tarama tuna zang a suai mbaanvna bammei tei gayliangmei the, pian thu, neihla thu, lungcgaymei puni, lungcsimei puni, ningtingmei puni, pangmei puni, neihlana lung khou nangniw hei khouringh le ncham de twna Bible pou pat kamei ta. Khinamei tuang khat sini maek e, thei kani de, pangmei puni thei kani, ningtingmei puni, khouringh ni thei kani, nang ni thei kani na sa de. Kum zaeng khou rui na duinamei tuang panty khou Ravguangc ta pingna lung tho, Ravguangc latpiuna lung tho, maansei ta nzianna lung tho. Hei khang ta rui Ravguangc rui damclou tuang hei ta. Aniu ta damcloumei hei Ecclesiastes 2 tuang 13 khou tei maansei ta damcloumei thu kata ping khang, chakhwang sw khang. Ravguangc hei damhmeipu e twmei mazay khou tei lingloumei tei Ravguangc nai e twmei tithaylou tuang e si ki kamei kanei thu, Adam kanei Eve thu Ravguangc ni nai e twmei sini ning pat mak ge na. Kanei rui dai ni, saeng ni, ningting ni khou ta rui suai tuang the. Gay the, sei thu New Year tuang resolution louloumei ta tau cho tei, banzay tha nimei ni na gay khang khe na ning e, ai ni kumna kakhatloumei na gay the. Kumlana New Year tuang resolution loulou makmei nai tei thu, tari kanmei nungc tei ni salou kan the, kum cho ki loulou makmei nai tei thu loulou khang kage nai the. Number one khou tabui, huayneymei, huayney le azu three times in a day. Tadaw zauclou khou ta tuang e. Kahaw ni kahaw bam ning khe, ai New Year nungc tei salou rap le, aramei church member nunc kahaw bammei na gay the. Tabui thiak khou huayney ni swna delou bo pastor na kumna sana than bam gay ning e, mpeyna kathuanc khou e neilou e. Kumna ai ni try thu sw zauc the. Guang ni guang tang mak ge, kumna ni practice sw bammei tuang a di e. Lakhwan zip thau zana khwan 6 khou huayney the, khwang 12 khou huayney the, tingzin guang 6 khou huayney the. Mi hei huayney tiki huayney kan gayranv gayranv kaning han si. Aniu thu prayer items na khou ai ningmei sei kum tamhmei hei guang tang rap the luai ra the, hei khang a khou huayney thena ai ning bam khou na kum sat ki hei tei ram khou the, Ravguangc rui na huayney kan bu hei hei. Ai tanna ni huayney the, dungcna ni huayney the. Tanguayna ni huay nai the, tangkhung kaina ni huay nai e, heikumna rangna ni huay nai e. Kabamv thei, kaganv thei layna, maansei thei layna, hei environment thei layna huay nai tuang the. Gari thau bam puni huay nai the. Khwang ganv tei kai kan e the thu alarm mei lou timei thu ata huay nai khang nchaeng ning the. Aniu hei alarm lou mak nga ni ta do zau the, kum sa ki hei fail sw gay thena, khwang ganv chap chauna sw ngam mak tuang. Kumna zip thaumei ganv e, kumna zu the twmei hei kumna swlou e ta ani zip thau ra ra bam tuang the. Minute 10 ai ta ta khan kha zim ni e, hei tang la rui puni the. Kum ngammei puina ani Ravguangc na pumtan ningting talent tiilouna kum sw e. Kum zat ki maansei na sa timei thu tau, ai student ganv khou thu kumna ngam bam khwan e tiki tau kungmaimei tei ni naina bammei zaeng khou rui alarm mei lou lan kumna sw bammei tuang the. Nangniw ni ta do zau tho. Kumna ta do bammei ni asuang huay nai gayna ni bam khang khe. 12 zip chung huay nai bammei nai the ni, tha thau banzay thau bau tuang tei maansei ni nai bam pung e na ning e. Mi rammei thu kum bam gay the tu e, Mizorammei nunc ni the, Aumei nunc ni the, kum tina kaniw thu advance sw kan the. Three times ne de. Daniel ni huay nai the, Jisu ni huay nai the. Kumna aniu ni ta do zauclou khou sei kum tho. Bible reading, resolution loulou nimei ta sei kum phu, ani huay nai ni the, ani Bible reading ani verse khatna sini, chapter khatna sini, chapter panguhna sini, pou zau ni the twmei nai the ni gay the. Kumna sw zauclou khou sei kummei Bible study ni sw gaylou khou twna pastor rui na thu kalungning khou Ravguangc na ni kachulouna bammei tuang the. Kumna tau ai taloumei bam guay khou ni Bible study ni sw the, kaikhunc kaikhunc khou ni kumna Ravguangc rui nuhlou e the. Pastor guang e the, Bible study swlou puni mei the, galau nunc guay tei ni khwamlou, kumna minute 10na ni nuh de, minute 20na ni nuh de, nangniw rui kahawmei ganv khou tei kumna, mata khatna sini kumna sw khang ta tuang khe. Bible dinc mak nga thu, pastor sw bammei kabau ni mak ding cho ai, baihmei lat khat sini nangniw khang salou khang mak e. Bible poulouna, Bible behap ti taloumei tan thuk liangmei di the, kum zaeng rui sei kum phu, mi hei sw zauclou khou twna ning the. Kumlana kathumhmei khou rui na, love one another hei di the, Jisu rui ni saloumei hei, alatdanv hei piu o, nangniw khat le khat ta nzian o twmei di na si. Hei kathumhmei na the, nzianmei hei wisdom lung khou tei nai mei di the, mi hei ni nzianmei topic hei daic liang e, kum zat ki wisdom lung khou ta hei ni kazauhmei di the, love one another. Ravguangc ta ping o, Ravguangc lat piu o twmei hei ningting di the si, ningting lat di na. Kummei zaeng khou rui, nang khoulou tho, khatni na mi rammei khang tiipat tho, tiipat khang mak puni mi rammei ta sum gayloumei lat sa tho, kumna bumaengh khwanmei hei ningting liangmei the twna Proverb 11 tuang 30 khou tei hylou the. Sei kum phu mi hei ta kai zauclou khou na ning e. Thowkumhmei tei tii makmei nai e tei ni sei kahaw rau khou rui na kumna tii thau khang tei swlou tho twmei hei salou nimei tuang the. Thowkumhmei ravkai ku makmei nai e tei ni ravkai ku kahaw khang tei sei first Sunday di hei na absent sw dat mak khang tei decision loulou tho. Sei ai guang tiki deacon nunc rui na reyliang a dungc bam ning khe, aniu members nunc guang mak khou rui mpeyna kha tuang deacon nunc guay tei ni thangc ku e.